Flos Rustveld heeft vandaag haar Sranan Tongo boekje Meti fu Boiti aan de cultuurorganisatie NAX en de Tammenga School aangeboden. De boeken werden in ontvangst genomen door respectievelijk NAX-voorzitter Sigmin Staphorst en twee leerlingen van de eerste klas. Ze deden dat onder toezicht van de mediatheekjuf Yvonne Zegelaar. Rustveld is een Nederlandse van Surinaamse origine die zich inzet om in Nederland en in Suriname het Sranantongo te bevorderen. Het promoten van het Sranan wordt door haar gedaan middels het produceren van Sranantongo boekjes. Dit doet zij uit liefde voor de Surinaamse taal en wil ze voorkomen dat de taal uitsterft. De schrijfster heeft in december 2019 in Nederland haar boek Meti fu Boiti uitgebracht. Ze zegt dat het boek bestemd is voor kinderen en volwassenen die van het Sranan houden. A buku san mi meki, meki mi kon dyaso fu di mi feni tak' den totiwan fu unu mus abi den eigi buku tu. Furu sma e taki den pikin fu unu no gwenti leisi, den no lobi leisi, Srananman no lobi leisi, a no de so. Yonguyon un mus bigin gi den pikin den buku, dati den abi den eigi buku, a so den o lobi fu leisi, a so den o abi moro wortu fu taki den eigi tongo. Na wan buku san mi meki spesrutu gi den totiwan, nomo ala sma sa lobi a Sranan tongo, sa lobi a buku tu. Èn leki fa ini tata tongo den taki kinderen op de boerderij, wi e taki meti fu boiti. Als je op buiten gaat, yu e go na boiti, di mi ben yongu dyaso, mi ben go na pont buiten, dan wi e taki wi e go na boiti. A drape yu ben si kaw, buriki, nanga ala den meti dati. So wan buku mi meki, a no wan tori, na wan pikin buku, leki fa yu e si, èn na soso prenki nanga den nen fu den meti de ini a buku. Ma mi abi a prakseri fu go moro fara. Fu di na tata a de so, te yu e meki wan buku, yu mus bai wan nomru fu a buku kan kon na doro. Mi bai 10 nomru kba. Fu di mi abi a prakseri, baka meti fu boiti, wi o kisi meti fu busi, wi o kisi wantu dri, èn so wi e go moro fara. Fu di moro buku mus de gi den totiwan fu den gwenti nanga a tongo. Rustveld zegt verder dat haar boeken meer gericht zijn op kinderen. Ze meent dat er voor de volwassenen al leesmateriaal is in het Sranantongo. Di mi abi tori tu, pikinpikin tori, san pikin mus man leisi. A no disi, a na soso wortu de dyaso. Ma te wan pikin wani leisi wan tori, a mus kan tu. Èn mi abi srefi, mi e skrifi poema omeni yari kba. Nomo mi feni tak' gi den bigisma, a no kon taki nofo buku de, ma buku de efu den wani, efu den wani leisi. Ma mi wani de spesrutu gi den totiwan. A kan de mi go moro fara, a kan de, ma nownow de mi abi a prakseri tak' den totiwan den abi mi fanowdu. Dat was Flos Rustveld, auteur van het Sranantongo boekje Meti fu Boiti. Met het aanbieden van dit boekje aan de Tammenga School vandaag wil Rusland de belangstelling voor het Sranan bij de schooljeugd bevorderen.